Yo jobalma na karamo ba nyinin karo ke ako fo si fem fo iye no le bang konton la karola membe dending fo fanala ku sobe si fem fo no je si fem fo no je yannim bidala ngando ku nyo kondo sambu fo fana fa ba dingulo mali e konton bake e bunya bi jan sambu ngawera do fana gadara comment section no do ngawera saragu lolo madi nyimbe di ala e bage parce que nentirinta konton men la karola akade so wala tariya o katara jelo kina yo bari nimme manda saragulle ma fawla dron ala safero gasi awo ka bala wala bari nga ko si fa badi wala ma fanandi parce que mo be kala fi ku kendo la e fonga yale bari mbe londo le no ma okay nto nyona karla jam nga tara karamo ma fode Suleiman ay fonga men save nga wala fo mo ko mo nakari ila fonga fofana mu saragulle kawleti ndel ka fo marakalu yo naaje kebe tukunyola dolbi je nin kodro maraka e kaje comment section o ka save munam mas maraka de okay wolom sarakuloti fofana mu sarakule kangaleti bawo fofana fana na folo ni muruta koma ibatar rajan naka ke joye mandin ko din ko folaluti sarakulol lo moyti fofana ka to kondonyim fam sarakule kangalo sarakulolu ka fo folo male hana folo bitum mansara kule kan moy bari abe safari nyame ba wandi fu kan fo mandia nte ba safari mal karan kan bari malo sara kule kan do fon ka fo kule bari ka fo le hana wo kodom dim folo wala modi yo sara kule ka fo folo le hana ngamenje safero okay wo kodom ko dim folo sara fo fana yo bawo nga dara haninna salu wati lulol kono nga salifana tara jentele fadu ngala bare sarakulol ka hale yu tamandala bare komi wandi kan fo mandia manigol ka fo salifana ka tara sarakule kan wala mude salihana wo koto ko sali wati folo bawo suba dunda sudo kono tilola findo salo men folo kake wala salifanati salatu zuhur sarakulol bring murabitunol ye tubindi yo saliwati fol saliwatol mel dila ye wato men di sarakule kanto itele to la ila wato la ka arabu kan bondi je na bota subala wala nandi salihana wala salifanati saliwati folo sarakule kanto wonim fofana be mu kidineti yaje kala ansaro to di sarakule kanto ka fidiro to di sarakule kanto ka safo to di sarakule kanto ka yiri mel be kumandete salifana lansaro fitiro safo sarakule kanto meti yo safo wala musaliwati labamate bawo ati fana dunda sudo le kono ate kadel salle yenela yena suba sodo sudo labanto dundun kumoto yaji woto wala fana muko saliwati labam abonya ma fana mandin gol fana jannin bi ngani men fote kilin fula yaro bi ngalo kontiro la bar kontiro tenu tollo muyti woto mo mandin gol la adoto niye ila dim folo ka fayle kilin atoka ke waladi dim fula nyaw ka fayle ko fula musola kono nya saba nyaw ka fo fana ile saba molle to muyti kata fo nani fo kononto abe mu tolleti yaje oduma ila ado mumendi kewni muso dim folo men soro do atobe kala kilin leti kewni muso dim fula nyaw men soro atobe kala fula leti kono nya saba nyaw atobe kala saba leti ka ko ndite fo kononto oduma akalo yaje otuma la be mu kilin leti yo sayen fofana jamundira mo jindira mo soto komi ni ko fofana e ka fo jula mansa o ma jamunda moti ani munafani kanin jon munafam mo jereti kanin jon fana mi jereto wol be mu fofana jindira moti akamunda o kanin jon wole nata ke kanyiti wala dinandi ka fo kanyi bota fofana le bala kadu munamu yo a jindiran a konton jamula jindiran dole bije ye menta kake afansun konton di kadi kanila wala dina ni dara mandi ndula siyama ite kanyi tarra specially ba tarra gambia le ba nela original fo do ba fo le ko abota fofana le bala abota fofana ma nyaama wala fofana konton neti anatana jamundiran ne sabaso jula mansa ane munafang
anin kanin jong o kanin jong wala kera kanyeti oto joni mari wala hino anala bambam bema mbe video kotento jobaluma na sirifu baye nyinin karo ke ako karamfa basiru foyesi fem fono nye nkonton tolo mbang abotana muntolo nadalo mu haidarati tonya sirifu bansi fem fono je abaraka ka sirifu kunda konton nondo nga lahido di dafe kunnan ko le lanko bimbina dafe le bari sirifole kumandiroki me dafe bulala fo sinin bingata sirifoluti bari janni mi da sirifoluti la haki waru nga jeli ba ko yade lam moy folu ba Allahu akbaru tere musirifu nuwati haidara ay julo dunna dañina la fo janne alkiyama ima dun fi siri walle o fananna de lota dawda sirifu ko be dawda seto fojje abe lari banko wala fulote ma ate wulla fo nyoje lum baraka haidara ila tanate la je haidara ko e kontomo bota munto sirifolu bota alala kila famale bala bari ni amoy sirifo wala mandinga kanto ko kamaranke sirifoli ela lambe o bondi kila muhammadu fongale malaki so ni nemobe kila me wala mu isiyati ani isiya bawo sirifolu kontongo o bota kew membale ka wala kumandi ko sayidina aliu kadu sayidina aliu wala bamaya tola ko jata aka kumandi ko jata afayeto mendi yala e ka wala kumandi ko aliu afayato la wala wata bayeto mendi yala wala mu jatati arabu kamoto wala mu asaduti wala haidara sedna aliu to fulanjam keta nyululeti bari arabu kamoto de jato to muan anil lulu wala be jato la komi ato nanobe mandinga kan kono nyame mandin kol ka fo jata e ka fo waraba e ka fo ko e nyafin ani ka fo ko wulati o be mu jato manku toleti ato mu anil lulo arabu kan to ato dolu e sa fo ka asadun leish haidara dirham gadan fam anin lautu anin siblu bari sedna aliula nyala maya kono e ka kumandi to fula doronela haidara wala asadun wa haidara na fatimata dingulu al husainu haidara kondongulu kuntuta atele komoto atele dingulu ya haidara kondong adom kake jamoti oto siyani wonata bo kila muhammadu makiso ni nemo baye kondong wonata bo sedna aliu bala sedna aliu ba wala ya tola ko jata maninga kanto haidara wala asadun afa ya tola ko ali sala nyalama ya kono e ga kuma ningin to fulolela adinke wonatele mo al husainuti wodingulu wolunata siya kondong siya nyinta kabo sedna aliu bala ike kumandi ko haidara ne haidara moy doron wala mu jato woto dabe men duwala doron wala mu nko folaliye
to fahamu bawo to nyi asadu hanisa jato bi namol femba fana be balandi wo tolla inkamel kumandi jatalla walla sun jata nyolla abole nyama mandin kono inata na place ba maraji kuru amfuwa tumola sun jata be mori bunda lu lolon la wato menna ay siri folta kolke mori bunda foloti ko ni salindiro kena dawoda walla dina ko be dawoda ni salindiro le bina sila siri foli ya suwandi wala mi siri molu salindi oto buñañi ana hormoni wo be mandin jamano be kam ni alqur'an karam be dawoda duwaran karam isa adi siri folula nin salindiro be dawoda siri fo bije e siri folu tambindi wo darita kuruwan fuale sunjata yo safe kabula mandin luwa kono ko hani ka qur'an ayo fono siri fo nyala ay tambi nyaado ka salindiroke woto wala mu haydarati ne haydara moy wala mu jatoti wose jatoti woto jato nyim fana na baro menkiran to la jam sunjata ay sirifol la palaso nyika kedi ala ko ikaranta nyaawo nya nimbe o kira dro ale salindiro nyika ali hadi sirifol la woto nyamo hadara nyina mu wala koto mu ko jato e kondo nyim bondi jomare bala wala mu sayyidina aliwdi joma dingul lomu sayyidina husaini hasan dingul lomu ye siya bondi mun to lambe ya yo bondi kila muhammad le bala niyamo asarif wala maniga kawto ko kamarankew jo mari wala hino anara bambam be video do jo balma ngal konton ko denke muruta nam bi ni no nyinin karo menke ako fonsi fe fono jayte kabal la ko to le bang ha nsi fe fono je jayte kaba janni ka jayte fo so ko ka kabala je alu bemba me ya lon ko atele botanan jafunu abota sato men ka jere kumande ko jafunu abe bola sato nyinto akonton te jayte ti soko kaba bari akonton mu tambakara leti tambakara maraka manso dole tarta maraka moro dole tarta je lonna ba e ka wale kumande ko kaba ato malu ka fo e ko mfa kaba bari wo kaba woni manninga to kaba wolte kilintide sayin aloto malu marakalu ka fo e ko kaba bine o koto ko kaba fium mannin gol buka fo no kaba bine saragula kaunto e ka fo kabine say munat nandi ke kumandi kabala alu bemba kabala yi wolen nata jarafila mansa tingala jakite di muso futu tingala jakite ayo di muso futu alu bemba kabala yi woto ko bongo jakite ayo futu sanji wuli kilin kemelulu tansa ile lade andini ye kono nyafula soto di muso nen dinkew ko kumandi ko mura manding e ka di muso kumandi ko mariama koy woto iba mala karola bongo jakite yole kontongota ka kesi yadi kafo e ko jaite kabo jakite bala walla jakate kafo e ko jaite siya kaba ko bondi fala karola ba woto mu kabaleti ato male kafo e ko kabine manin ko kafo kabine sarakundol kafo e ko kababine olom ko kabafim sai to kaba to nada tenne jaite kondo nada tenne kabo jakite bala wolu nada si kankanne jine kona kiri inada kaba nyin nada ke bunda fulati je e kafo do e ko kanara bunda do e kafo e ko banara kanara o mama musola karolati banara o keta mama ke wala karolati woto jobe ma nyino mu kabati bari ngana mo tarika fola la ko ni amo e kaba wala mu hamza du kabati ko kabali bota wala bala nkante wo made ba o mallondi soto woto nka kaba mello saragul la tolom e ka fay ko kababine ato malu ka tara ko maraka morolo mento mu kabati yo bari kake hamza du kabati mallondi soto woto mafo fana man sabati de bari ntel nganyine long woto jo ani mari wala hino anara bamma balma mbe video ko tento nyaaye konton jele binala do mando mbaw luwolu mbe kilina dundila woto alsi sabaro tanye doro ala barakal badima basir sisi